to, co dawniej było robione analogowo, tak, wymagało papierowej dokumentacji, tak w tej chwili jest właśnie cyfryzowane, tak, i te firmy właśnie potocznie, biorąc na przykład pierwszy z brzegu przykład firmy księgowej, tak, która ma wreszcie software, który jest w stanie przetwarzać te dokumenty i je archiwizować w odpowiedni sposób, daje tej firmie już oczywiście przewagę na starcie w porównaniu na przykład do tej naszej księgowej, o której mówiliśmy, tak, która generalnie rzecz biorąc jeszcze żyje w świecie, no powiedzmy 1.0, tak, czy powiedzmy 2.0. Ale ta digitalizacja również powinna być w obszarze procesów biznesowych czy procesów sprzedażowych, bo tam jesteśmy w stanie również przejść z offline'u na interakcje cyfrowe, których w tych czasach tak naprawdę konsumenci i klienci oczekują bardziej niż tych tradycyjnych form. Oni już nie chcą stać w kolejce przykładowo do punktu, do okienka, tak, żeby odebrać jakiś list. Oni chcą go dostać w formie cyfrowej na ePUAP. Oni nie chcą czekać w kolejce do lekarza po receptę, oni chcą kod SMS-owy dostać z kodem recepty. Oni nie chcą stać w kolejce do fryzjera, umówić się na wizytę za 2 tygodnie, oni chcą skorzystać z Booksy. Oni chcą to zrobić wszystko z poziomu swojego telefonu.